محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح الإمام القسطلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب الوضوء utawi kiku bab wudu من النوم saking tangi turu. Nèka ngghi. Ha? عن عائشة saking Sayyidatina Aisyah رضي الله عنها, muga-muga paring ridho sapa Gusti Allah, عنها saking Sayyidatuna Aisyah. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم iku قال dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. إذا نعس أحدكم وهو يصلي فليرقد. إذا نعس ari kalane ngantuk sapa أحدكم salah sijine sira kabeh. وهو hale utawi ahad iku يصلي, iku يصلي bakal salat. Iku يصلي bakal salat sapa se ahad, فليرقد, mongko becik turuwa sapa se ahad. حتى يذهب sehingga ilang عنه saking ahad, apa sing ilang, napa niku النوم, turu, ngantuk. فإن أحدكم krana satemene salah sijine sira kabeh iku إذا صلى ari kalane nglakoni salat sapa si ahad. فإن أحدكم mongko satemene salah sijine sira kabeh iku إذا صلى ari kalane, napa niku ari kalane, إذا صلى ari kalane nglakoni salat sapa si ahad, وهو hale utawi ahad iku ناعس kang ngantuk. لا يدري mongko ora weruh sapa si ahad, لعله menawa-menawa ahad iku يستغفر njaluk sepura sapa si ahad, فيسب mongko misuwi sapa ahad, نفسه ing awak dhewene ahad. إذا نعس ari kalane ngantuk sapa أحدكم salah sijine sira kabeh, وهو utawi ahad iku يصلي bakal nglakoni salat sapa si ahad. فليرقد mongko becik turuwa sapa si ahad حتى يذهب sehingga ilang عنه saking si ahad apa النوم turu ngantuk. فإن أحدكم mongko satemene salah sijine sira kabeh iku إذا صلى ari kalane nglakoni salat sapa si ahad, وهو hale utawi ahad iku ناعس wong kang ngantuk. لا يدري mongko ora weruh sapa si ahad, لعله menawa-menawa ahad iku يستغفر njaluk sepura, istighfar sapa si ahad. فيسب mongko misuwi sapa si ahad, misuwi نفسه ing awak dhewene ahad. Bab ini menjelaskan tentang larangan sholat dalam keadaan mengantuk, dalam keadaan kantuk. Riwayat dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud, ay falyanam." Jika salah seorang di antara kalian mengantuk saat hendak melakukan salat, falyarqud, ay falyanam, maka hendaklah dia tadi itu tidur hingga hilang kantuknya. Hatta yadhhaba anhu naum, sehingga hilang darinya rasa ngantuknya. Fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun, sesungguhnya jika seorang dari kalian salat dalam keadaan kantuk, la yadri, maka dia tidak sadar. Barangkali dia menyangka dirinya beristighfar, padahal dia mencaci maki dirinya sendiri. La yadri la'allahu yastaghfiru, dia tidak mengerti, dia tidak mengetahui. Barangkali dia menyangka, kemungkinan dia menyangka dirinya beristighfar, memohon ampunan kepada Allah, ya karena ngantok. Fayasubbu nafsahu, dia mencaci maki kepada dirinya sendiri. Maka hadis ini adalah larangan bagi seseorang melaksanakan salat dalam keadaan kantuk, ngantok. Èlarang kaulâ bân panjhennengngan melaksanakan salat dalam keadaan ngantok. Alasannya, karena mungkin orèng è dâlem salatta maca istighfar, ternyata ta' maca istighfar. Ternyata apèsowan è dâlem salatta. Iyâ, pajhât orèng la ngantok, abhâjâng. Iyâ, dhâr-nyaladhâr. Ya, mangka dianjurkan dalam salat nèka sesemangat mungkin. Ya. Baik. Dari hadis ini kita bisa ambil satu faedah pelajaran bahwa as-salatu ibadatun azimah. Salat nèka adalah ibadah yang sangat besar. Salat nèka adalah ibadatun azimatun, peribadatan seseorang, azimatun, yang sangat besar, yaqifu fihal abdu baina yaday rabbih, yang mana seorang hamba tersebut dia berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjheng è adâ'ân neng ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala budda an yakuna wa'iyan nasyitan atau nasyitan. Maka hendaklah, maka harus baginya dia salat dalam keadaan yang semangat. Asolat awayya tok. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ta' teppa'. Dhâddhi orèng mon asolat awayya tok. Dhâddhi ta' katella' semangat ta, jhâreng abâ'na ollè ghânjhârân kok awai. Hah? Khasyi'an mutadabbiran. Selain dia kelihatan semangat di dalam mengerjakan salat, khasyi'an, ta' kala pentingnga khusyuk. Mutadabbiran, dan tadabbur. Khasyi'an, khusyuk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu ma yurfa'u min hadhil ummah al-khusyu' fi shalah." Al-hadits aw kama qal. "Awwalu ma yurfa'u min hadhil ummah al-khusyu' fi shalah." Pertama kali yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala min hadhil ummah, dari umat ini, al-khusyu' fi shalah, yaitu khusyuk di dalam salat. Salatta asal-asalan, salatta acak-acakan. Salat mon salatta. Kèng coma surah, hanya gambaran saja dia salat. Hatinya jauh daripada khusyuk, Hatinya jauh daripada khudu'. Hatinya jauh daripada hudur. Wong-ngalawong, melayang man-dhâman. Maka dari hadis nèka, "ولا يجعل وقت كسله وتعبه ونومه للصلاة." Maka jangan kamu menjadikan waktu-waktu malas kamu, waktu-waktu payah kamu, atau waktu tidur kamu, kamu jadikan sholat. Mon ngantok, tèdung kadâ'. "فليرقد أي فلينم." Selama bâkto nèka panjang. Hah? Selama bâkto nèka panjang. Tapè mon bâkto nèka pon mèpèt, ngantok, ya jâ-kajâ. Karena rè mon tèdung kadâ' dhâggi' kobâtèrraghi keluar dari bâktona. Dhâddhi mon Isya nèka bâktona panjang, sampèyan ngantok, bâ' marè asuntik, marè apècet, marè ajhâmo, marè ngontal pil, ta' andi' tenaga, arè engko' mon abhâjâng, wong-ngalawong dhâggi', tèdung kadâ'. فليرقد. فإنه لا يدري لعله يستغفر فيسب نفسه. Karena orang yang melakukan sholat, sedangkan dia dalam keadaan ngantuk, dia merasa beristighfar padahal dia mencaci maki dirinya sendiri. Romasana mènta sapora. Duwâna jhâreng pajhât la ngantok kaduwâ. Oh. Hahaha, tok. Ya, orèng ngantok ibadah, ya ta' bisa. Sampèyan nemmonè tamoy ngantok bhâi ta' pantes. Nemmonè apa polè katemmowan bi' Ghustè, katemmowan bhâreng pejabat, katemmowan bi' orèng soghi. Hah? Pakè'na harus rapi, potongna harus sopan. Karena menghadap dâ' ka orèng sè andi' pangkat, sè andi' jabatan. Sampèyan harus rapi, pakè'na compang-camping, ta' maso'. Potonganna ta' sopan, ta' maso'. Harus maso' nèka pakè celana panjang, ndak boleh celana pendek. Pakè kaos, pakè kaos ta' maso', harus pakè lengan panjang, harus, wah, macem-macem. Ya. Apa polè ngeddhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, mon sampèyan ngantok, tèdung. Masih ngajhi dhâggi' ya. Ngantok. Ijâ ngajhi, la ngantok. Abhâjâng ngantok tèdung, kan la nyaman. Tèmbhâng ngajhi keterangan bâri', jhâ' tèdung amèmpè. Lah, dhâddhi sè èbitong nèka dening Allah Subhanahu wa Ta'ala نشاط في العبادة, semangat è dâlem ibadah. Bânnè bânnya'an sè èbitong, bânnya' tapè sampèyan males. Bânnya' sampèyan tapè sengka. Sakonè' tapè sampèyan semangat, berbobot. Bâca'na tadabbur, khusyuk è dâlem sholat. Ya. Nah, nèka harus nèka. Maka jangan jadikan waktu-waktu yang malas atau waktu-waktu yang payah, waktu-waktu tidur kita, kita jadikan untuk melakukan sholat. Sehingga napa? Sehingga orèng mola sholat dalam keadaan kantuk, dalam keadaan lemah, maka orang tadi itu akan terhalang mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا تكون صلاته وبالا عليه. Jangan jadikan sholat ini sebagai sesuatu sè napa, yang keberat. Hah? Mana mungkin kulâ sampèyan ta' onèng apa sè keluar dari lèsan kulâ sampèyan jhâ' rèng la ngantok. Ya, ta' bisa. Maksudnya, "إذا نعس أحدكم فلينم," jika kamu merasa ngantuk, maka hendaklah kamu tidur, أي غلبه النوم من تعب أو كسل. Ta' kowat jâ-kajâ. غلبه, ampon membuat dia kalah, ponan ta' bisa. Ngantok, cè' ngantok, kan bâdâ orèng ngantok sara nèka. Ta' bisa, wis. È bâdâ remma mola ngantok, yâ, ta' bisa. Ngontala pil, rowa pil, ta' bisa. Maka ketika ampon rasa ngantuk nèka sara, karena sebab abâ'na paya atau abâ'na nèka habis kerja, nah, maka jhâ' paksa untuk melakukan sholat. والنعاس أول مقدمات النوم. Karena ngantok nèka pertama kali dari tèdung. Orèng langsung tèdung ta' kèra, mesti bâdâ rasa ngantok, ka. Ta' mungkin orèng langsung tèdung ta' kèra, mesthè ngantok kaadâ'. La, molè ghârâsa ngantok, tèdung kaadâ' jhâ' solat. Sopajâ napa? Sopajâ solatta ghellâ' tè'-katèla' males. Ya, solatta ghellâ' tè'-katèla' males, tè'-katèla' sengka. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam masuk masjid, fa idzan hablun mamdudun baina sariratain, baina saritaini, baina saritaini. Bâdâ Kanjeng Nabi maso' dâ' dâlem masjid, bâdâ semacam tampar, mamdudun, sè èpanjangngaghi, panjang. Dhâddhi tampar ètalè'è, mungkin dâri lao' ka dâjâ atau dâri bârâ' ka tèmor. Heran Kanjeng Nabi, "Ma hadzal habl?" Ini tampar apa? Tampar sè ètalè'è neng, yang diikat. Qalu, maka para sahabat mengatakan, "Hadza hablu li Zainab bintu Jahsy." Ini tamparnya Sayyidatuna Zainab binti Jahsy. Nah, ada yang mengatakan saudaranya, bukan Siti Zainabnya, yaitu ada yang mengatakan Hamnah, ukhtu Zainab binti Jahsyin. Tarètanna Siti Zainab. Atanya, "Ma hadzal habl?" Ini tampar untuk apa, kata Nabi. Qalu, "Hadza hablun li Zainab idza fatarat ta'allaqat bih." Ya Rasulullah, ini tampar punyanya Siti Zainab. Kalau dia mengerjakan sholat, kemudian dia ngantuk, lemah, dia pegangan tampar ini. Jadi, memaksa sopajâ ta' males, sopajâ ta' ngantok, mon bâdâ, mon abâ'na, mon sengka, mon ngantok, neggu' dâ' tampar, sopajâ ta' robbhu. Apa kata Nabi? "Khallu, lepas. Lepas tampar nèka." "Liyusalli ahadukum nasyat. Liyusalli ahadukum nasyatatan. Fa idza fatarat falyarqud." Lepas, lepas ini, kata Nabi. "Liyusalli ahadukum nasyatan." Maka kamu hendaklah sholat dengan keadaan yang semangat. Jangan memaksa. "Fa idza fatara falyarqud." Jika kalian ngantuk, tidur dulu. Jadi, ta' osa maksa, ètalè'è sopajâ ta' dhing-tabrindhing. Ètalè'è abâ'na, ètalè'è sokona mongghun. Ya, bâdâ sè sokona sabâ' è attas terro ta' tèdung, tèdung, ta' osa maksa. Awirid, malè ta' tèdung. Bâdâ sè èberri' remason matana. Ya, bâlâ'è nongghu jhâ' la-pola. Ta' osa maksa. Mon ngantok soro tè, la kan nyaman. Dhâddhi semangat è dâlem ibadah nèka, nasyatan fil ibadah nèka sè dhâddhi, napa, sè dhâddhi hitungan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun mon kaslun fil ibadah, sengka è dâlem ibadah, la nèka, aras-arasanna nèka sè mara'aghi Allah Ta'ala ta' senneng. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala paling bangga pemuda yang semangat di dalam ibadah. Syabun nasya'a, ay nasyata fi ibadatillah. Pemuda yang dibanggakan oleh Allah adalah pemuda yang semangat di dalam ibadah. Mon la towa ibadah, ya biyasa dâ' emma jhâ' la towa. Jhâ' la towa. Masih semangat jhâ' la towa. Dâ' emma'a polè, nyongnga'a TV, TV-na ghâlejjher. Nyongnga' apa adâ' sè tertarik. Dhâddhi mon ghi' ngodâ semangat ibadah, nèka sè hebat. Mon la towa ibadahna biyasa, dâ' emma. Yang baca lebih jena mati ya. Tayyib, maka dari hadis ini kan apa? Kesimpulannya adalah jangan melakukan ibadah khusus sholat dalam keadaan ngantok. Hah? Dalam keadaan ngantok. Fala budda wa'iyan, nasyitan, khasyi'an, mutadabbira. Khusyuk, Ngen-angen bacaan apa sè èbâca. Ha? "Wa la yaj'al waqta kasalihi wa ta'abihi wa naumihi lis-shalah." Bâktona istirahat, bâktona tèdung, bâktona ngantok, ella jhâ' ghâbây ibâdâ, tèdung bhâi. Sopajâ dhâggi' napa? Mangkana malem nèka dianjurkan tèdung lebih awal. Sopajâ napa? Sopajâ dhâggi' malem bisa jâgâ. Bânnè begadang. Dianjurkan bhâjâng malem nèka, napa, tèdung malem nèka dianjurkan tidur malam lebih awal agar supaya tengah malam bisa bangun dan mengerjakan sholat dalam keadaan semangat. Nah, Al Habib Abdul Qadir Assegaf Pasuruan. Tidurnya lebih awal, kemudian tengah malam biasa èkèdhing, tak, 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 nèka ngabây jhâi, ngabây kapulogo untuk campuran kopi. Ngènom kopi, semangat, tegas, ibadah. Sampèyan ngabây kopi kan terro aroko'a. Repot. Mangkana bâdâ sebagian ulama adhâbu, apa? Orèng mon matè, barang siapa yang meninggal dunia yang di dalam perutnya masih ada sisa kopi, maka dia insya Allah menjadi orang yang selamat, insya Allah. Maksudnya kopi sè èghâbây wirid. Sisa kopi sè èghâbây maca Qur'an, sisa kopi sè èghâbây tahajjud, sisa kopi èghâbây main sekak. Karena aslafun as-solihun senneng kopi. Nah, kaulâ senneng kopi. Masih ta' aroko' senneng kopi. Walaupun bi' dokter èsoro nyegghâ ponan kopi, kèng ta' bisa nyegghâ dhiri kopi nèka. Jadi, bâdâ semangat, ngantok èberri' kopi. Kemolo ngantok sara, masih jhâ' ngènom kopi, masih mandi kopi, mola ngantok, ya ta' lem nyengngar, kodhu tèdung, ya lah. Ya, mangkana tèdung awal, sopajâ dhâggi' jâgâ, lebih semangat, kopi. Bânnè asèla pas ngala' kerupuk, krothok-krothok, kopi. Wah, ya, matè ta, Pak? Masih kakè mandi sèrame kopi. Ya, maksudnya bâdâ sisa kopi dâlem tabu'en, bhâkal dhâddhi orèng sè salamet, artèna kopi sè èghâbây munajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka maksudnya. Akhir dâ' remma. "Fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsahu." Nah, karena pon ibadah dia ngantuk, dia merasa beristighfar, memohon ampunan, ternyata nyar-ngelanyar. Hah? Ngelantur ngomongnga, ngalor ngidul ngomongnga. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina, majeng polè. Imam ya dâ' kèya. Imam ngantok. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabbat yada Abi Lahabin wa tabbat yada Abi Lahabin wa tabbat yada. Ta' rè-marè la ngantok. Alèng-lèng terros. Nah, maka hindarin ibadah apapun, khusus sholat, karena sholat ini adalah ibadah azimah. Tayyib. Maka apa sè bisa menghilangkan khusyuk kita hindari. Dan sesuatu yang mendatangkan khusyuk, kita berusaha. Contoh, sholat yang mendatangkan khusyuk adalah sholat yang di depan dan di sebelah paling kanan. Anèka rata-rata orèng sè sholat mon semma' tembok sebelah kanan, nèka bânnya'an khusyuk. Anapa? Karena ta' bisa lè-tolèyan. Kanan tembok. Depan tembok. Hindarèn sholat sè lurus bi' cendhèlo. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Wah, sepeda motor. Wah. Hah? Hindarèn nèka. Karena nèka sè bisa ngèco', napa? Sè bisa ngèco' daripada kekhusyukan sholat kaulâ panjhennengngan. Diperhatikan ongghu nèka. Alèrèk, termasuk makruh di dalam sholat. Kecuali lèrèkna sampèyan nèka mon karena ajâgâ. Bâdâ sesuatu sè èjâgâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Riwayat dari Sayyidatina Aisyah, pertama, "Al-iltifatu li ghairi hajatin makruhun." Tola-tolè di dalam sholat makruh. Ajhâling lukisan. Aghâmbhâr lukisna bâdâ mano'en. Mangkana masjid nèka saongghuna sè bhâghus, ta' osa pakè lukisan. Èngghi pon la polos nèka pon, dhâddhi ta' memancing mata untuk melirik. Polos. Warna-warna merah, biru, konèng, celleng, enga' pelangi. Akhir orèng, "Wuh, bhâghus cèt rè kana'." Ya. Dan jangan sholat di belakang orang yang pakaiannya banyak tulisannya. Èkabâtèrraghi dhâggi' sampèyan alèrèk dâ' tolèsan nèka. Hindarèn, sè bisa memancing untuk alèrèk. Karena makruh hokomma lè-tolèyan nèka sampèyan sholat nè. Kaulâ pernah sholat neng Kecamatan Gondang Wetan apa Binongan. Sholat, mon ta' sala Jum'at. Pakè'na celleng, è budina ètolèsèn pakè'na nèka. Bajunya bâdâ tolèsan. "Opo dello'-dello', ta' culè' motoè koko." Kerreng orèng moso' nyongngo' colè' ka mata. Maka al-iltifatu li ghairi hajatin makruh. Tola-tolè di dalam sholat hukumnya apa? Makruh. Sayyidatuna Aisyah meriwayatkan satu hadis, "Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil iltifatir rajuli." Kata Sayyidatuna Aisyah, "Aku bertanya kepada Rasulullah tentang hukum orang yang sholat yang tola-tolè." Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Huwa ikhtilasun yakhtalisuhu asy-syaitan min shalatil abdi." Itu adalah cara setan untuk mencuri khusyuk dalam sholat. Cara setan untuk mencuri, ngèco' khusyuk kaulâ sampèyan dalam sholat. Èpatolè. Èpapenasaran. Èpanyongngo' kanan, nyongngo' kiri. Dalam hadis lain, "La yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi wa huwa fi sholatihi ma lam yaltafit." Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menghadap kepada seorang hamba di dalam sholatnya selama dia belum tola-tolè. "Fa idza iltafata insarafa anhu." Mon molaè tola-tolè, nolè nganan, nolè kiri, nolè ka atas, nolè ka bawah, insarafa anhu. Allah Ta'ala pun nolè dâri orèng nèka. Diusahakan jhâ' tola-tolè dalam sholat. Kecuali bâdâ hajat. Fa in kana li hajah, mon pajhât karena hajat, lam yukrah, maka tidak makruh hukumnya. Contoh, yahrusu mata'an. Sampèyan menaruh sesuatu yang berharga, ngèbâ emas, ngèbâ pèssè, atau ala sampèyan atolè dâ' nèka barang yang berharga, ta' masalah, karena sampèyan menjaga. Tokang parkir, masalah abhâjâng. Dâteng tokang parkir. Ta' ngajhi. Hah? Tokang parkir, Allahu Akbar. Sepeda motor bânnya'. Ajhâling dâ' sepeda motor ta' apa-apa. Alèrèk. Tako' èpacowet. Karena sampèyan èbâjâr ajâgâ nèka. Wah, jâgâ. Ta' masalah sampèyan. Au yuraqib tiflan, atau sampèyan sholat andi' ana' kènè' bersama anak kecil. Hah? Maka tako' membahayakan atau tako' nyebrang. Sampèyan nolè dâ' ka ana', memperhatikan ana' nèka ta' masalah. Dhâddhi, mon karena hajat, fala ba's, maka ta' masalah. Dhâddhi, mon adâ' lakona lè-tolèyan, hokomma napa? Makruh. Kemudian, sè bisa, napa, menghilangkan khusyuk tola-tolè, kemudian raf'ul basar, jelalatan mata. Dhâddhi alèrèk makruh tanpa hajat, atau mengangkat mata, mengangkat pandangan, yakni jelalatan, makruh hokomma. Wa yukrahu raf'ul basar wan nadharu ila ma yulhi, atau melihat sesuatu yang akan menghilangkan kekhusyukan. Wa ma yushghilu anis shalah, dan sesuatu apapun yang dapat menyibukkan daripada salat, sehingga loppa dâri salat ghellâ'. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seseorang yab'ats bi lihyatihi fi sholatihi. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Main-mainan janggu'. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Janggu'na tegghu'. Apa ca'na Kanjeng Nabi? "Lau khasyi'a qalbu hadza, la khasyi'ati jawarihuh." Kalau dia hatinya khusyuk, lau khasyi'a qalbu hadza, kalau dia hatinya khusyuk, la khasyi'ati jawarihuh, maka anggota badannya akan khusyuk. Kalau hatinya khusyuk, anggota badannya khusyuk, tak mungkin main-mainan janggu'. Karena dia tala'ub, karena dia napa? Abath, en-mainan janggu', maka hatinya pun berarti en-mainan nèka dâlem sholat, hatinya. Nah, ta' noro' menghadap dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi, usaha'aghi khusyuk nèka dâlem sholat. Apakah sè koca' tolè nèka harus dengan bhâdhânna? Cèthagghâ maksoddhâ. Yâ, mon bhâreng bhâdhânna mèngo ngodâri kiblat, yâ bhâtal. Cèthagghâ bâdâ rèng lèbât, nganan, ajhâli nganan, dhu emma' ajâ. Dhu emma', bâdâ sè dâ' lao', bâdâ sè dâ' dâjâ. Onèng carètana Kais dan Laila. Kais. Tolèsna qaf, ya, sin. Bâcana Qais, Gais. Kais mon ca'na sampèyan. Gais, Laila sè binè'. Ketika Kais nèka jatuh cintana dâ' Laila, melihat seekor anjing peliharaan si Laila, maka dia diikuti anjing tersebut. Dan dia tahu ini adalah anjing peliharaan si Laila. Dia ikuti. Dan melewati masjid yang akan melakukan sholat. Dipanggillah si Kais, "Eh, sholat!" Ta' ghellem, ta' memperhatikan. Terus dia berangkat mengikuti jejak daripada seekor anjing, tapi anjing milik orang yang ia cintai. Pulang, dâpa' dâ' bungkona si Laila, èciom tembok nèka. Bi' si Kais, ngoca' si Kais, "Aku tidak mencium tembok, tapi aku mencium orang yang ada di dalam tembok." Saking cintana. Dhâddhi èpos-pos tembok, jâ. Yâ, rèken ngecup di saput, jhâreng sè nyaput jâ èdhi. Tapè karna romasana cinta, yâ tetep ngecup si Laila. Molaè dâri bungkona si Laila, neng tengnga embong, dia berjumpalah dengan orang yang sudah selesai melakukan sholat. Ditegur, "Eh, Gais, kenapa engkau tidak bergabung dengan kami? Kami sholat, tapi kamu lewat. Aku menyaksikan kamu tidak memperhatikan kami yang sedang sholat. Justru kamu mengikuti seekor anjing peliharaan Laila." Apa sih kata si Kais? "Kamu sholat menghadap Allah tapi memperhatikan aku. Sedangkan aku mengikuti seekor anjing tidak memperhatikan kamu." Bisa èbâjângaghi, bâ'na rè abhâjâng sholat ka Ghustè Allah, tapè ghi' ngarèken ka sèngko'. Engko' yâ noro' bunte' pate' jâ ta' tao orèng la. Sakèng mantep, sakèng cintana, dâ' remma bâ'na rè ngaddhep ka Ghustè Allah, abhâjâng, tapè ghi' ngarèken ka sèngko' polana ta' noro' abhâjâng. Jhâ' engko' jâ kaloppaè, sakèng cintana ka Laila, ta' ngatèla' masjid. Sè abhâjâng è masjid, dâmma'a Kais, jâ. Hah? Ujâ ngabhâjâng atoro' bunte' pate', dâmma'a jâ. Èjâwâb bhâreng, kakè abhâjâng ngaddhep ka Ghustè Allah ngarassa'aghi engko'. Engko' noro' bunte' pate' ta' ngarassa'aghi kakè sè abhâjâng. Paham sampèyan kaompamaan kaulâ, ngghi? Ya, maka jhâ' lè-tolèyan mon abhâjâng nèka. Tao pola bherri' kacamata kuda dâ' iyâ, malè khusyuk. Dhâddhi, enga' jhârân no kan tolè kacamata, aro penting kacamata kuda kaulâ bi' sampèyan nèka. Aro karena kacamata kuda ro fungsina besar, ro. Mon ta' bherri' kacamata kuda, kuda ro mon bâdâ kuda binè', masih bâdâ iyâ bi' kusir pancet meddhek. Mangkana bherri' kacamata kuda, malè ta' lè-tolèyan, jhâ' jhârân kakè jâ. La tao dhibi' jhârân kadhâ' rowa. Hah? Paham sampèyan, ya? Dhâddhi, raf'ul basar atau yaltafit nèka hokom makruh. Nèka yang dimaksud iltifat bir ra'si, nolè bi' kana, nolè bi' sirah, nolè bhâreng kepala. Amal iltifat bi sadri idza napa sarafu an jihatil kiblah, ya fa mubtilun lis shalah. Mon pajhât dia noleh bukan hanya dengan kepala, dengan dada, sehingga dia berpaling dari kiblat, noleh, masalan kaulâ adhep dâ' kiblat, terus noleh sanèka. Nah, enga' bo'è' jâ mon èolok, kan bi' dâdâna biyasana. La ghâtè sanèka nè. Bagus nèka. Kanjeng Nabi nè mon èpanggil, "Ya Muhammad," bânnè atolè sanèka. Ambu Kanjeng Nabi nèka atolè. "Marhaba." Tao kèng lè'èrra ngara bo'è' jâ sakè' ta' ngartè, ya. Nga' robot mon èolok. "Wè', èngghi deh, iyâ." Lah, kè mon atolè bhâreng dâdâna bhâtal solat, ta? Tapè bagus nèka, kennèng ètèndhâ akhlak bo'è' nèka. Apa polè ta' atolè èolok orèng? "Eh, dâ' emma'. Weh, dâ' sah." Sala la ta' atolè, noding dâ' sèttong. Nah, Kanjeng Nabi nè mon èolok orèng, ambu memperhatikan sè memanggil. Ta' atolè biyasa, tapè bhâreng bâdâna Kanjeng Nabi nèka atolè. Iyâ, èpanggil kiyaè, èpanggil ghuru, jhâ' atolè tok, bi' bâdâna. Nah, bâdâ ulama bi' bâdâna. Dhâddhi mon nèka è dâlem solat, atolè bi' dâdâ, bi' bâdân nèka, iyâ bhâtal berarti solatta. Bânnya' kemakruhan-kemakruhan è dâlem solat nèka saongghuna. Ya, bânnya' kemakruhan-kemakruhan è dâlem napa, solat. Kemudian makruh pula napa? Memejamkan mata dalam solat. Medem. Bismillahirrahmanirrahim. Udah, bisa matèki. Bismillahirrahmanirrahim. Sè teppa' dâ' remma, Ustaz? "Dha' basaraka ila maudhi'i sujudik." Letakkan pandangan matamu di tempat sujudmu. Nèka solat sè teppa'. "Dha' basaraka ila maudhi'i sujudik." Letakkan pandangan matamu, arahkan pandangan matamu ila maudhi'i sujudik, ke tempat sujud. Pandeng nèka jhâ' medem. Apolè adhânga', tola-tolè. Nèka. Terros, pentelengin nèka, tempat sujud nèka. Walaupun solat ta' pakè sujud. Apa solat ta' pakè sujud? Solat jenazah. Walaupun ta' pakè sujud, tetep dianjurkan, disunahkan memandang, melihat ke tempat apa? Sujud. Nah, nèka termasuk cara atau kiat-kiat untuk supaya khusyuk di dalam sholat. Hah? Apolè ngantok, dâri dimma jhâ' rèng ngantok abhâjâng, khusyuk dâri dimma? Jhâ' rèng sè èbâca kan dhâng-kadhâng bas-babas ka Yasin, Pak. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka minal mursalin ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta. Dina tok-ngantok pemimpin tahlil. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can sè atahlil, amin. Yasin ngantok, dâpa' ka Fatihah. Rèng la ngantok. Mimpin tahlil ngantok. Afdalu dzikri fa'lam annahu, la tegas. La ilaha illallah. Wah, modin anyar jâ. Santrè Al-Muhibbin jâ kana'. Duh, gaya. Ah, bâdâ. Tao alumni dimma. Awayet tok modina, mimpin tahlil. Afdalu dzakari adol gandola. Hutala kalèro afdalu dzakari. Ila la ngantok, ta' ngartè apa sè èbâca. Ya, maka hindarè ibadah ngantok nèka hindarè. Ya. Akhirnya sampèyan mèkkèr ngantok, sabur neng pèkkèran bhântal, salimut, guling. Lebih baik mikir, lebih baik makan mikirin sholat daripada sholat mikirin makan. Idza qadimal asya'u wal isya'u quddimal asya'. Al-hadits aw kama qal. Jika datang keduanya, kedua waktu, waktu sholat isya, idza ja'al isya wal asya, datang kepadamu waktu sholat isya dan makan malam, sudah siap. Ya apa? Makan dulu. Sampèyan abhâjângnga dhuhur, sè binè' ngoca', "Ka', marè la, Ka', nasè'en, Ka'. Dhâggi' mon abhâjâng kakè cellep. Can kakè lapar." "Oh iyâ, Lè', ngakan kadâ'." Tèmbhâng ngeronyam sè binè. Tèghu-tèghu orèng. Adulu cellep kabbhi tèghu. Lalu bârui kabbhi, ngakan kadâ'. Hah? Can Kanjeng Nabi, dâteng bâkto Isya, Isya wal Asya, Asya makan malam, quddimal Asya, makan dulu. Baru kemudian melakukan sholat. Lebih baik makan mikirin sholat daripada sholat mikirin makan. Ah, mangkana mon abhâjâng jhâ' è adâ'ân kakananè mon pasa'an. Abhâjâng asar è adâ'ân buka. Uwih. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Ngulâ nyo'è berdhok. Ya, jhâ' abhâjâng è adâ'ân kakanan. Jhâ' napa pon sè bisa mencuri, yakhtalis. Ah, sehingga yakhtalis al-khusyuk. Nah, tola-tolè atau rek-lerekan atau mendangakkan atau apapun yang mencuri khusyuk dalam sholat, sehingga kita sholat tak menghadap ke Gusti Allah, Allah pun tak menghadap kepada kita. Naudzubillah. Maka banyak sekali kemakruhan-kemakruhan sholat di sini, termasuk isyarah li ghairi hajah. Al-Isra', ah, ini penting nih. Al-Isra'. Al-Isra'u, ter-bhânterran. Trawè. Enten kaulâ mon bhânter khusyuk, è dimma bhânter khusyuk? Al-Isra'u nèka jhughân makruh. Dilarang al-Isra'u. Al-Isra' fi shalah ada dua makna. Al-Isra'u fi shalah ma'nayani. Ada beberapa dua makna dan bahkan ma'anin katsirah, banyak beberapa makna. Ada isra'u fil qiraah, cepat dalam bacaan, makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Atrawè rè. Sè viral 7 mennit. Bi' sana. Makruh. Ngajhi adâ'. Jhâ' moro ibadah, bâdâ èlmona solat nè. Mon sampèyan ta' bisa khusyuk, ta' osa solat. Tèmbhâng en-maènan sampèyan. Paham, ya? Solat kè en-maènan. Hati-hati. Al-isra'u fis shalah makruh. Bân ollè ghânjhârân makruh sampèyan. Makrone bhârâng sè èkabâji'. Al-isra'u fil qiraah. Mempercepat di dalam bacaan. Cepet-cepet. Ya, jhâ' on-laon. Nyamana napa? Mon on-laon, mon bhânter nèka isra', mon bhânter nyamana itonu. Ah, lembek, bacana lembek. Bacana terlalu napa? Terlalu lembek, bacaan terlalu lembek. Napa nyamana? Al-Isra', bânnè-bânnè. Al-Isra' nèka terlalu cepat dan terlalu pelan pun sedang-sedang bhâi pon. Ya jhâ' terlalu bhânter, ya jhâ' terlalu laon. Jhâ' trawè nga' rèng tartil. Aqiro'at. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, trawè padahal. Can sè makmum marè, "Shadaqallahul azim." Ta' kowat wis. Ya, jhâ' terlalu bhânter, jhâ' terlalu napa? Pelan. Sedeng, okor. Lah sampèyan mon ter-bhânter ngaddhep ka Pangèran, mara ra. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu aku menyembah, hanya kepadamu aku memohon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi. Sè ngonjhâng kèyaè kakè, ngonjhâng kèyaè. Ngonjhâng sèngko', bâ'na ngonjhâng sèngko'. Dâri ka'emma, Pajhârân tè. Kaulâ dâri ka'emma sampèyan. Kaulâ dâri Pajhârân Tèmor, tara dâ' kanto ngonjhâng panjhennengngan pola sobung, parlo kaulâ anu nyo'on barokah du'a dâ' ka panjhennengngan. Ngghi. Billahi ta' pakocolon bi' ko'. Dâmma orèng ngonjhâng kèyaè ma' orèng nyam-ngoronyam, ghilâ dâ' iyâ. Nyo'on barokah pon panjhennengngan, jadi ghi marè maghrib mon panjhennengngan sobung udzur, ya torona ka compo', mon panjhennengngan sobung udzur, ghi pokok ollè barokah pon panjhennengngan. Lebbung ko' ghenna, la ngala' penjalin ko'. Ngghi jhâjhâl dâ' iyâ ngghi, Cong. Yèr-biyèr kakè. Wah, ka Pangèran kadhâ' jârèya, mara. Arè apa-apaan dâ' bhâjângnga dâ' iyâ. Hah? Makruh nèko hokomma. Wis jhâ' nya'-bânnya' trawè jiyâ tèmbhâng sampèyan ter-bhânterran. Apolè la balapan. Pot-kèpotan bi' imamma. Bâdâ imam jâ towa sara. Kacamata la dâ' iyâ, ro. Makmum dâ-ngodâ. Saposiyân la, molaè dâri sè adzan jâ katella' la. Waduh, lemmot rè, ya. Hayya 'alas shalah. Duh, mon nyongngo' dâri muadzin kè'. Arapa? Duh, lopot, ya. Ya, sapa tao pola muadzin tok sè towa dâggi' imamma ngodâ bhânter. Tolos. Hu ta' towa kèya, makmum. Loros, Cong, loros, Cong. Enjâ'. Para' 3 jhâm sè atarawi. Moro can sè dâ-ngodâ sabulunna kolè' sampè' kiamat ta' tarawi dâ' na' polè ko', can. Dhâddhi nyarè imam nèka ènggi napa aktsaru qira'an, sè palèng bânnya' maca Qur'anna, sè palèng bhâghus sowarana, sè palèng pènter aghâmana, sè palèng bhâghus akhlakka, dhâddhiyâghi imam. Ya, jhâ' bân-soroban ngangka' dhâddhi imam nèka. Sè ghântheng. Nah, iyâ la, sè ghântheng dhâddhi imam nèka, sè nyaman sowara. Dhâddhi bâdâ penarik dâ' orèng. Sapa sè ngimamè? Sè ghântheng sè bâdâ jhânggu'na la. Maji Busro ngimamè. Coma rèng bâkèl ghulâ nèka, tèghâl ta' protes ghulâ, dinah la maji, cè'. Ngampo kaloppaè. Rèng pajhât la towa dinah. Soron sapa ghellem tang bâkèl? Paham sampèyan, ghi? Dhâddhi, tongkat terros abâ' pabâli polè, maji, dâ' kennengnga maji. Mon marè maca khutbah, tongkat kan berbulu. Kèbâ bi' Maji Busro dâ' pangimaman. Nyoccowa sapa Maji Busro, jâ? Engko' ajhelling kaulâ, adhu, kaloppaè maji rè. Wa' èkèbâ bi' katongkat dâ' pangimaman, wa'. Ta' èpabâli polè dâ' bulu. Sè nyanyi kaloppaè Maji Busro, molè anyong-nyongan. Kètabbhâ kaloppaè bi' sepèdana kaloppaè. Lho, abâli polè, mè' bâli Maji, kaloppaè, yâ, iyâ, ko'. Moso' sepèdana bi' kètabbhâ kaloppaè. Molè bleng wis. Nyarè imam nèka sè tegas. "Ya ayyuhan nas, ittaqullah." Lha iyâ, lho. Mon Kanjeng Nabi nèka, "Idza yakhtub ka'annahu imamul jais." Kanjeng Nabi nèka mon maca khutbah, "Ka'annahu imamul jais." Enga' mimpin perang. Khutbah mer-kalemmeran. Apidato mer-kalemmeran. Jamaah, oh, mer-kalemmeran nga' bhânto sakalè. Bâdâ sè pink. Oh, mangka ciom abi engko'. Ta' omes sakalè. Nah, khutbah baik neng mimbar, setiap mimbar pon. Ayo, patako' ka Ghustè Allah. Dâ' iyâ la. Sampè' kalowar ora'na Kanjeng Nabi nèka mon maca khutbah. Ijâ ma'-semma' maji tako' pegghâ' speaker, tako' pas, "Ittaqullah." Aduh, ella. Pangajiân capa apa rè? La pajhât la bab wong ngalaweng, dhâddhi wong ngalaweng ghi ngajhi. Dhâddhi usaha'aghi sè napa? Khusyuk dalam salat, ya. Banyak kemakruhan-kemakruhan dalam salat nèka saongghuna. Bhânter ghâllu ya makruh. Hati-hati mon salat. Jhâ' ter-bhânter, jhâ' on-laon. Jhâ' on-laon. Sehingga mon on-laon orèng dâggi' jherrâ. Jhâ' ter-bhânter. Akhèrra èlang khusyu'en. Sedheng-seddhengan bhâi pon. Ghi bacaan sè kèra'a ta' kalowar dâri makharijul huruf, tasydid, lanjhâng pandâ'en. Nah, perjelas tasydid, karena tasydid nèka bagian dari huruf. Sampèyan ngorangè tasydid berarti ngorangè apa? Huruf. Iyyaka na'budu wa iyya. Mon èbâca iyyaka na'budu wa iyya, adâ' tasydid, ya berarti ngorangè huruf, batal salat sampèyan. Apa polè bhânter, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Aduh, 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 wis. Arè ibadah ngawur nèka nyaman. Hah? Bânnè tamba ollè ghânjhârân, ollè dhusa tok rèng karè, Pak. Adâ' tuma'ninana. Ini turun-temurun. Embana la dâ' iyâ. Sè ngatoro' turun-temurun sè tadâ' èlmona. Kebiasaan belum tentu baik, yang baik perlu dibiasakan, ya. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, dhâddhi nèka hadits nèka napa nerrangaghi, ta' ponapa sè moabit lagghu' pona la ta' ngajhi kan libur lagghu' pona, ya. Dhâddhi nèka napa larangan salat dalam keadaan malas karena disebabkan ghalabahun naum, ngantok sara. Nah, sehingga salat ta' khusyuk, ngantok, awai terros, awai terros. Mon awai nèka, soro tutup, jhâ' amonyè mon awai nèka. Awai nèka dâri sètan. Napa nyamana? Mon awai nèka soro tutubin bi' sakacèr. Jhâ' amonyè, karena awai nèka dâri sètan. Pajhât sètan cara untuk mengambil khusyuk sampèyan pangantok bi' Ghustè Allah. Sanèka. Nah, dhâddhi mon awai ya soro tutup, jhâ' amonyè. Habib Umar bin Hafid nèka ta' pernah angup. Habib Umar bin Hafid ta' pernah angup è adâ'na orèng. Mestè èkèkè'. Mon Nabi awai ngantok èkèkè'. Sehingga ta' awai è adâ'na orèng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama odi'na ta' pernah rassana menguap, angop, ta' pernah. Selama odi'na Kanjeng Nabi ta' pernah nguap. Karena menguap nèka atau, napa, nèka dâri sètan nèka. Nguap nèka dâri sètan. Soro tutup, jhâ' amonyè. Sala awai amonyè. Oh, ayam goreng. Kèng maènan tamba, ya. Nèka dâri sètan. Asiman nèka dâri Ghustè Allah. Asim, alhamdulillah, yarhamukallah, yahdikumullah. Bales. Asim, terros mojhi, alhamdulillah. Sunnah sampèyan du'aaghi, yarhamukallah. Èjâwâb bisa asiman, yahdikumullah. Asim, alhamdulillah. Tello kalè. Asim polè, mellèaghi bodrek, wis berarti. Klesma berarti jâ la. والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه رب وفقنا ووفقهم لما ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا عيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل. العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها وبرها، خصوصا المهاجر أحمد وابن عبيد الله، ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بارك وبارك، خصوصا المهاجر أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي، خالي عكاشة والفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وعقيل بن سالم، قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي، والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصول ما فرم قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باراس قطب الباهر الجامع بين عالم الباطن والظاهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه طاهر قطب شرف البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن حسين الحبشي قطب الملي الحبيب علي الحبشي وأصول ما فرم المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقا ولاد عمر مهضر وإخوانه عبد القادر وأحمد جيد وحبيب العلام محمد بن علي بن عباس المالكي وأخيه عباس المالكي. ثم إلى الحبيب علي كويتان والحبيب محمد بن طارق الحداد والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب الشيخ بطل بوتي والحبيب عبد الله الحداد بانگ والحبيب حسن بهارون والحبيب جعفر بن شيخنا السقاف صاحب الحول الحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم والحبيب عبد القادر بن السقاف والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن الفقيه والحبيب صالح بن حامد تنقل والحبيب محسن هادي الحامد والحبيب صادق بن محسن الحامد والحبيب هادي بن عبد الله الهدار والحبيب محمد الهدار وأصول ما فرم. ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته وكي حاجي هاشم رافي وزوجته وأصولهما وفروعهما ومن انتسب إليهما. ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوانه، أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي مرضانا ويقضي حاجتنا وحاجات المسلمين أجمعين، وأن الله سبحانه وتعالى يبارك لنا ولكم في باقي رجب وشعبان، بلغنا رمضان، أعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، ويحفظنا وإياكم من جميع الذنوب والآثام، ويجعلنا قرة عين لسيد الأنام. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين ويكتبنا في ديوانهم، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا. وأن الله سبحانه وتعالى يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وقلبا خاشعة وعملا متقبلا وعلوما نافعة. وعلى ما نهى سلفنا الصالحون مثل جلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبناه، وعلى ما قصدوا قصدناه، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.